Kardom don marlitum. Sir Rohan Bey Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave do-an aphan sitame pini arni kimi kardom. Ajak dingklui aphi puthot ilitum klardak pen Karbi lamlir along kenangsot alamthe ilitum pini charlipon-iklonang. Lapen don marlitum nanglitum jongsi neli YouTube channel subscribe kelang pen subscribe ringtin oning pathidun-ik bombon. Lapuson lame lamchong pen cherap lok kenangsot sot alam kachini long-ik verji aphan. To tangte pederdepin pen pini video abang ilitum pangchengpon-iklonang. Pini Karbi lamlir along kechengsi alamthe labangke kheri. Kheri puke sator abu. The cluster of cloth pusi pudam-iklo. Assamese alam penke suriyar pher pulo. Lapen chinglit koi sita kacheprek do. Adunthu alamthe labangke kungsang. Kungsang puke pe abu aphansi pudam-ik. Pamo abangke sator abu. Si kacheprek ke lahai khanlo. Hala ke sator aphan veksi jong pame lake kheri pulo. Sator abu aphan ke kheri. Non abang kungsang labangke pe abu. Sonson ape along kehom abu aphansi pudam-iklo labangke pe abu. English penke a cluster of cloth pulo. Assamese penke kapuror asol. Son haraksi charlipon thu-iklonang labangke pamo pen chinglit koilo. Sitame achirsuk cheprek do labangke khiri, pamo kheri pu abangke sator abu mati di, non abangke khiri. Khiri puke pe amang masi pudam-iklo. English penke the ending design of cloth pusi pudam-iklo. Assamese alam penke kapuror pari pu-ik khanlo. Don marlitum pini ajak dingklui aphi ilitum klardak pen Teron akur aphan Karbi lamlir pen kopi pisi pudam-ik ma, kedo-an ta chinipon-ik thailonang. Penang ne kechokche le ilitum te diapon-ik tha, sita neli kelongpon-ik an ilitum aphan pachini aphansi kaita bor-ik do. To pangchengpon-iklonang. Teron akur aphan Karbi lamlir penke Kron-e Tampe ajir penlo. Senglong ajir penke Kronjang pulo. Son haraksi Keng-e pu ta pudam-ik Teron akur aphan ke. Lapen Hanthang pu ta pudam-ik. Lahai khanlo, neli kelongpon-ik an kaprek do-ik tahai, mo nanglitum pachini-iknon. Ta neli kelong-ik an ke lahai khanlo. Si Teron akur aphan lamlir pen do-ik ko diyo. Kron-e, Kronjang, Keng-e, Hanthang, jelo puson. Hanjang abangke Terang akur aphan le. Cheprek lahai ilitum chinipon-ik nangji si. Si English alam penke Teron akur aphan ke the Teron clan pulo. Assamese penke Teron poet upadhi pusi pudam-iklo. Si ajak dingklui aphi puthot ilitum pini Karbi lamlir chethan-ik longpon neli ning chisam-iklo, lapen video nangkelangdun-ikpon nanglitum aphan kurvangthu lapen choro-iklo.